Thuk thuk khwlajak buma bai. Aswk lai tongmani. Bo se sikang kha. Omo ba risk le. Belai uanama singsa khe bai khabla se. Masa khai khe, masa Hyderabad ro. Tai si logi tongkho, tai patna tongkho. Khorokba. Patna tongkho. Hingke masa bwrwi kai khe, hingke tei masa chwla Hyderabad o tang khe tongmani. Hyderabad o. Norok engineer no ang sanai, full damage khlai di hwnwi. Full damage rok ba. Iko mairung khe sari, oro khe thang khe ta 15 kilo, rina thang sok khe ma ta, thani ma ta. O iko satta, ako 6:30 o ang buini aro kam khaimani haba karwi phaikha, hingkhe phaiwi nogo phai hapaikhe ani bihik bwsa jotono nogo mang tongo, hingkhe ang bo nogo phai hapaikha, hingkhe kaisa nokbar ekdom guriwi phaikha, yang o iko oroni khitai rok tin rok jotono uri tlang hambaikha, oroni khitai tin rok uri tlang hambaikha, hingkhe ang khe yang naikhlaiwi kaisa iko dokholo phaiwi bacha phaigrap, hingkhe no krak krak wngo, hingkhe ani cherai 2 bosorni cherai masa abuk chanai tongo, dud chanai, bo bakhlai kharka o ma kiru kiru hinwi kharka, hingkhe no buma song jotono nokhor baikha, nokhor baima loge loge no aro phaiwi segoni ko bo phaiwi nogo sikli rwphaikha, sikli phano loge nok kwlaikha, chwng oro nokhla o jotono bachajak. Hingke se aro yang tei bakhlai kharbaikha. Hingke tabuk iko ani mairung muchungo ration mairung 15 kilo sok tongma jotono kwthajak. Tabuk bag rok bo dep thangbaikha, mai song chanani bag rok bo dep baikha, bisna rok bo jotono kisi thunani chanani kunu kwrwikha ani nok khondro iko muti wng thangkha ang tak tamo upai wngnai abono iko kunu chong se manliya ta abono madam no tubui iko ma phunuk paijago. Hambai media person no. Miya 5 tarik sarekni 5ta 6ta o chini o area o belai kheno nobar ebong watwi phaima bai. Chwng miya horni 9ta 10ta o no ang khobor mankha, tei Purbo Lakhipur ADC village ni Champlai para o chini takhuk Arun Debbarmani nok saka o segun kotorma bai nok bai thangkha. Oboni bagwi chwng miya kok sakha, chwng tamo khaiman, ebong tini bono ang je sakha ekta application swiya koi, obono block o ma rwnai, block o rimani bisingtwi o chini tohsildar ebong engineer phai naiphai naimani pore obono bwswk jora twi mannai. Omo to pura puri bai thangkha, omo full damage, o full damage ni je tongmani obono rinani wngthu hwnwi ang jotono koyo, chini Mungiakami BDO saheb no ang sanai, ebong chini tabuk SDM phai tongnai bono bo sanai, tai DM no bo chwng sahornai. Hambai. Hambai chini media no. Bishes khai tini belai kheno khairokma singcha tei kaisa gotona chwng oro nukphaikha. Purbo Lakhipur ADC village ni chini takhuk Arunni nukhung. Miya o hothat khlaiwi nobar o bongni nok ganani segun buphang phangsa baiwi nok ekdom pwtapsa ha-o kwphajak, kwlaijak. Belai kheno uanama kisa, khub khairokma kisa, ang borokno nugwi belai kheno kha yokkha. Borok belai kheno gorib, tongnani chanani mai kwrwi. Tabuk khe nok swkdi se kwrwi kha borokni. Hwnkhe obono ang tini ang kaisa meeting o phaimani Teliamura Chakmaghat hall o. Ah jaga chini Arun saka ano hai hai obostha hwnkhe ang nainani ma phaikha. Belai kheno kha khamkha bini obostha nugwi. Hwnkhe ang ani logi tongo chini Mungiakami block ni block chairman, tongo chini IPFT ni leaders, chini takhuk Bidhan. Hwnkhe chwng block chairman bai salaina, salaikha, obono twi chwng tamo khlaiman, sorkarni bwsartwi scope ba facility chwng borokno riman, borokno salaikha, hwnkhe bo khwna block o thangwi bini document ako twlangwi joma rwnani kok, chwng bono aboni instruction rwkha. Hwnkhe ang sana muchungma khe hai se, ei Tiprasarokni birman buphuru yak kak sinai chwng. Aswk kosto wngwi tongo, obo tabuk ang phai nuk khai niji sai mankha, borok je bwswk jora tei problem face khlai tong. Hwnkhe ang obo bo kobokna muchungo, bini government ni sahajyo mante mante to somoi nangnai. Hwnkhe jara kha gwnang tongnai, bono kisa misa chubana muchungnai rok chuba phaikhe belai no chanai. Hambai.